Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, hrơi anai hrơi sa, mơ̆ng tơjuh hrơi tal klâo, amăng thun đăo thun C. Ta hmư̆ hiăp Khua Yang Adai hăng ta pơmĭn hrŏm. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua pơhmư̆ brơi tui ơi Markô pô mơyang. Črăn 3 mơ̆ng glông 22 truh pơ 30. Lơm anŭn ƀing nai trŭn rai mơ̆ng Yêrusalem, ñu hmâo Bêlzêbul, hăng ñu gơnang ƀơi ƀing yang sat, đah mơ̆ pơđuaĭ yang sat. Laih iâu gơñu rai, Yêsu Khua pơhiăp pơhmutu kơ gơñu: Hiư̆m Satan dưi pơđuaĭ yang sat? Čar hlơi pơpơklah ngă kơ ñu pô, čar anŭn ƀu dưi dŏ ôh. Sang hlơi pơpơklah ngă kơ ñu pô, sang anŭn ƀu dưi dŏ ôh. Hăng tơdah Satan tơgŭ ngă glaĭ kơ ñu pô, hăng pơpơklah, ñu ƀu dưi dŏ ôh, biă dah gơ̆ đŭt laih. Ƀu hmâo hlơi ôh dưi mŭt amăng sang pô kơtang hăng dŏp mă gơnam ñu, plă ƀu čao pô kơtang anŭn mơ̆i. Laih anŭn kah mơ̆ dưi dŏp mă sang ñu. Sĭt biă Kâo laĭ kơ ƀing gih, djŏp mơta dưi pap brơi kơ ƀing ană mơnuih, djŏp tơlơi soh sat, djŏp hiăp brưh gơñu hmâo pơhiăp. Samơ̆ hlơi pơhiăp brưh kơ Jua Adai, ƀu dưi pap brơi mơ̆i kơ ñu, ñu soh hlŏng lar. Anŭn yua kơ gơñu laĭ ñu hmâo yang sat. Hiăp Adai hrơi anai ngă gŏm brơi kơ ta. Ƀing nai hăng ƀing bơčơlah, ñu khăng akŏ, ñu ƀu tui gưt ôh kơ Yêsu Khua. Hăng ñu pơčar ƀơi anăp arăng ñu laĭ: Yêsu Khua yua tơngan Bêlzêbul đah mơ̆ pơđuaĭ yang sat. Anŭn yơh amăng lăm pran jua ñu, ñu thâo bruă Khua Yang Adai, bruă Yêsu Khua ngă hiam biă, samơ̆ yua kơ amăng pran jua ñu nač, ñu hil, anŭn yơh ñu pơčar. Anŭn yơh ta kwưh rơkâo Yêsu Khua khăp pap kơ ƀing ta, brơi ta pơklaih ƀing ta mơ̆ng kơtrư yang sat, brơi pran jua ta tui gưt. Pơklaih ta mơ̆ng kơtrư yang sat, brơi kơ ta pran jua ta tui gưt, thâo luă gŭ, tŭ hiăp Khua Yang Adai. Ta gưt kơ Yêsu Khua abih pran jua ta. Ƀing yang sat ngă, ƀing yang sat plư, ƀu tŭ ôh bruă Yêsu Khua ngă. Hăng Yêsu Khua ñu laĭ, ƀing pô hiăp brưh hăng Jua ƀu hmâo tơlơi pap ñai ôh. Anŭn yơh ta kwưh rơkâo Yêsu Khua, brơi kơ ta thâo bơni lơ̆m ta ƀuh bruă hiam klă ƀơi adơi ayŏng ta. Ƀơi pran jua ta thâo tŭ, thâo kiăng khăp, thâo bơni kơ Khua Yang Adai, lơ̆m ta ƀuh bruă ling lang Khua Yang Adai. Kwưh rơkâo Yêsu Khua pơđuaĭ djŏp tơlơi ƀu hiam mơ̆ng hơtai pô ta, mơ̆ng pran jua ta. Djŏp tơlơi nač ruă, djŏp tơlơi hil, djŏp tơlơi sat răm, pran jua ta tŏ, thâo pơư pơang lơ̆m ta ƀuh bruă hiam adơi ayŏng ta ngă, brơi ta hmâo pran gưt kiăng khăp kơ Yêsu Khua. Kwưh rơkâo Jua Adai git gai djŏp bruă ta ngă, djŏp tơlơi ta pơhiăp, tơma ta pơư pơang Khua Yang Adai, ta thâo tơlơi anŭn nanao anŭn. Kwưh rơkâo Yêsu Khua khăp pap kơ ƀing ta, pap ñai tơlơi soh ƀing ta nanao, brơi ta pran jua ta hiam klă, thâo bơni, thâo kiăng khăp nanao. Bơni kơ Yêsu Khua.